Kaki anggota. Suka nggak suka ya cuman gope. Gope aja yang ya. Gope lagi, gope lagi, rasa makin terkekang. Kalau nanti apa lagi, ku pasang tari pecinta. Tak peduli pacar sendiri, biar nanti aku komersilkan, biar tahu rasa, biar tahu rasa. Gope lagi, gope lagi, ya cuma ngasih gope. Gope. ambo. Indo ambo, indo ambo. Yuk kita sahur. Hai indo ambo. Indo ambo, indo ambo. Yuk kita sahur. Yuk kita sahur. Yuk kita sahur. Oh indo ambo. Indo ambo, indo ambo. Yuk kita sahur. Oh indo ambo. Indo ambo, indo ambo. Yuk kita sahur. Yuk kita sahur. Yuk kita sahur. Oh indo ambo, otoni sahur. Oh indo ambo, otoni sita. Oh indo ambo, engkai matinro. Otoni sita, otoni sahur. Pellai nanre, pellai kajutta, nappaki manre massama-samang. Pellai nanre, pellai kajutta, nappaki manre massama-sama. Oh indo ambo. Indo ambo, indo ambo. Yuk kita sahur. Oh indo ambo. Indo ambo, indo ambo. Yuk kita sahur. Yuk kita sahur. Yuk kita sahur. Uleng Ramalang, uleng barakka, uleng Ramalang, uleng pammase, uleng Ramalang, uleng malebbi. Otoni sita, otoni sahur, pellai nanre, pellai kajutta, nappaki manre massama-samang. Pellai nanre, pellai kajutta, nappaki manre massama-sama. Uleng Ramalang, uleng barakka, uleng Ramalang, uleng pammase, uleng Ramalang, uleng malebbi. Otoni sita, otoni sahur, pellai nanre, pellai kajutta, nappaki manre massama-samang. Pellai nanre, pellai kajutta, nappaki manre massama-sama. Oh indo ambo. Indo ambo, indo ambo. Yuk kita sahur. Oh indo ambo. Indo ambo, indo ambo. Yuk kita sahur. Yuk kita sahur. Yuk kita sahur. Sahur, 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 sahur. Oh indo ambo, oto manenni sahur. Sahur. Sahur, sahur. Oh ambo, indo, oto manenni. Tes, tes, tes. Sahur. Sahur, sahur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mannasu. Mappassadia nanre subuh. Mappassadia nanre subuh. Iya. Mudah-mudahan pendengar-pendengar e atau saudara-saudara e, iya, engka mani pada moto mannasu. Iya, mappassadia nanre subuh. Iya, tongen ya to, Codi. Iya. Saba malaleng-laleng ni seddi puasa e. Malaleng wenni e. Puasa e. Aku wenni e, de' namalaleng, lo ni matajang. Iya, nasaba wettue makkukkue tette 2 ni liwe siagaro. Kurangi 5 menit, tette 3. Tette 3. Magai. Magatti ladeki e. Oh, magatti ladeki ga. Upa, Pak, de' mata tajang, de' mata tette 5 nappaki moto. Iya. Oke, Wa Codi. Iya. Siruntu siki ri acarana mannasu ri wenni maka 18 di. Wih. Di 18. 10 mani essona te mappuasa, saudara. Wih. Biasa tu, Wa Codi, ku malaleng-laleng ni puasa e. Maega toni to masekkang atajangeng. Iya, iya, iya. Heeh. De' napappada rekeng ko nappaki mappammula-mula moto. Magi ro di? Iya, de' ri sekedar magi pengaruhna to haro kapang. Iya. Apa kebanyakan kita maega, maega, maega ni, Pak, pada denre penyiar cedde atajangeng. Iya, iya. Malaleng ni sedding anu e. Padahal, iya. Onna iya, moto ma setengana. Setengana siaga? Setengana 2. Makkedaki kapang cina pi. Iya, makkedaka cina pi deh. Iya, seandainya de' gaga patteddu pole biraru e, weh. Magi. Moto selka seddina taro. Oh. Kede. Iya, terima kasih banyak. Toma cantik na biraru e. Iya, kena. Iya. Wa Codi. Iya. Temata sina semua koko he. Kenge siaga ni, 10 ni arua puasa. 10 ni arua puasa di. Iya. Jadi biasana tu naseng, akko malaleng-laleng ni puasa e, Wa Codi. Iya. Iya, pasti mega naseng yalami kejadian-kejadian ko loki aga buka puasa di. Iya, iya, iya. Jadi loki manre mengkalinga keda tipe-tipena orangnge, tauwe, ya, buka puasa e. Contohna ro, Codi? Engkani biasa mega ladde na nanre. Akhirna, akhirna lesse posina. De', sialasanna makkeda de'. Iya. De', siloka mattarawe naseng iya. Maso ladde ka, mesa ka naseng. Ku cukup ka no, taccua ka reke to, talolo toi. Engka to makkeda, De'pa narapi wettunna. Bukani. Bukani. Masekka tentu anu, apa koro? Cerita-cerita anu. Iya. Buka puasa. Buka puasa. Engka to rekeng, lokka masigi. Leka bangka massasa ga? Manakka? Tega tawana beppa. Oh. Iya tu lokkai masigi e, ko rekeng ti ireke pappabuka tai, Wa Codi. Iya, iya, iya. Na belum mettomi reki napake tau e maddusa puasa. Heeh. De' makkeda pajinne ale bekro. Oh, makkuga. Waseng. De' to naseng makkeda tiwi lisu lo bolae. Aku engka nasesa kuro pada tabukang e. De' mai tete-tete lo bolae. Atau, wasengngi nedding yala memang ni. Passala memang ni. Oh, de' nacoci atu, Pak, untuk ero lagi tujuatta rekeng kan, untuk itiwi lokka masigi untuk apa kita madduka puasa. Mappakkoro coddi. Tania ra makkeda untuk ipake, tiwi lisu lo bolae. Nakku engkana nasesa matu, nappi tala lo bolata. Nappakkoro ceritana, Pak. De' maja tosi rekeng nakko de'gaga tiwi lo masigi, Wa Coddi. Oh, iya, iya, apa ko loki massempajang mangaribi tauwe. Pastinna kan irusa jolo puasae. Maddusa puasa mi bae. Iya. Ne makkeda itiwi irekeng lokka masigi, ipatuju lo bolae. Salah iya tu. Apa aga tona gunana waseng ko lokkaki masigi na. Aku Mage. Bangsana. Perlu to kapang ipatuju ku bolae. Nengka mettona tu persiapan untuk di rumah. Jadi laittommi ro. Laittommi ero. De' makkeda ku ki masigi e mala beppa iti lisu lo bolae, de' na cocok e tu. Napa makkeda matu cedde mi naseng pabbuka naseng una e. Biasa mappaguru, Wa Coddi. Iya, iya. Oh. Ku rekeng masigi ku to. Iya. Takkan rekeng tiwi e rekeng beppa tattellu sesso. Iya, iya. Tattellu rekeng to. Tattellu tau. Tattellu tau, tellu bola. Tellu bola. Iya. Iya. Na makkeda kan tau e kan beda-beda. Iya. Biasa rekeng kan makkeda de' to nasiaga tau buka to. Tapi ke anunna, Pak, elo topa nanti lisu. Oh, jadi salah ko makkiro. Jadi beda deh. Pura si rekeng nabukang ko masigi e, lo sinala lisu. Porena. Iya, Pak, aku de' matu. De' nambana rekeng, Wa Coddi, aku. Iya. Mega mettomi, tale lisu, Pak, monro bami tu mannaja. Apakah tu biasa tu, mano? Maga. Napassala-sala ya, makkeda. Oh. Makanja-kanja aja nih, De' na cocok ya. Passala ya. Puji tomma tu makanja. Iya, deh. De' makkeda lino. Ha, salah tu, oh, salah, di. Salah loppo. Iya, iya. Nakenna undang-undang itu. Undang-undang aga? Mabbuku-buku. Undang-undang anu. Iya, upoji tomma mabbuku, Wa Coddi, tapi iya repa tu. Oh, aku de' narekai pada salama. Engka to tu mala sendiri. Iya, naro beda, iya. Tak beda-beda rekeng ta cedde rupa tau, Wa Coddi. Iya, iya, nasaba ku pada-pada manekki, amang Indonesia. Oh, iya, iya, iya. Siseng pada-pada manengngi, makkeda. Iya. Siseng lo makkantong maneng. Iya, lo makkantong-kantong. Oh. De' na gaga mubukang ko masigi e. Engka to pakkero di? Engka, engka. Rupa-rupa di tau. Iya, rupa-rupa warnanya. Iya, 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 iya. Apa idi jadwal kami to, Coddi, kuro makkeda tattellu bola, iya, iya, lalenna tassessoe. Atau ga tarenna. Yakku maega rekeng panunna to. Bola. Penghunina rekeng, iya, maega rekeng bola, ka di metto anu, kada tassiku he, maega biasa to makalebbiang, rekeng tellu biasa to makalebbiang to. Oh, iya, tu, Pak, iya. Ya, salana palo topa nalalisu de' hana genne. Iya, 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 iya. Makkuniro, Wa Coddi. Mega to cerita di. Mega cerita. Iya, jaka maka to anu na ceritana saudagar e. Iya, iya, mattelepon e. Kita terima lo ku 0822 99 888 164. Iya, nari yonroi mattelepon. Nakko loki mabbicara langsung. Iya. Engka to naseng ku TikTok, akko loki naseng mattep-tep layar, iya, loki parengi bunga mawar, Deng Baji ya, wedding moto. Iya, ko donat aga lo talangi. Iya, dito. Dito. Apalagi ro model lope-lope we dito ma. Engka to beppa bolu mappakro, Wa Coddi. Hah? Beppa bolu. Maga. Model lope-lope. Oh. Engka tu ga? Iya, ero mabello e, iremme kutewe. Oh, iremme. Iremme. De' sedding laba si toples. Merica tu. Iya, manyameng, de' ne ceppa. Oh, iya. Langsung metoreng. Iya, mau langsung. Iya. Naku kabukuna pada salama. Iya. Iya. Oke. Beppa aga kape kabukuna, Deng Baji? Beppa kabukuna. Seddi ga beppa kabukuna. Bale mi. Hah? Beppa aga kabukuna. De' ya wisseng ko beppa. De' ga bukuna beppa e. Makkutana ki matu. Iya, terutama ko mattelepon. Iya. Halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mannasu. Mappassadia nanre subuh. Mappassadia nanre subuh. Moto ni ga? Wah, denre pa. Tabbongka ka seddi tataro. Kalau magi nasere oe radio e, de gaga to, anu, mappakkelong. Magi ro? Ternyata. Ternyata. Ternyata mamemme tinro. Mamemme tinro. Tapi terima kasih Mama Al. Seandainya de tani. Iya. Oh, tette. Salama. Salama. Wani di wangerai keda de mana bosi, kan. Iya. De mana bos berarti kami ku studio. Iya, kami ku studio. Iya, terlambat mette ha? Terlambat mette ha moto. Biasa terjadi ya. Iya, biasa di. Ya, naro makkeda biasa ku malala-lalengi puasa, masekka mappakoro tau di Mama. Pada ni. Ada, iya. Oh, Mama Al. Iya. Beppa ga engka nuna, engka tulanna? Engka bukunna. Engka bukunna. Engka bukunna, beppa todo tu. Beppa todo. Iya, pakai buku. Hah? Apa ya, ko ya, yang lelo pattodo yo. Nah, ada gitu. Iya, apa? Naku kae beppa engka bukunna, sale seddi, de seddi nangka runtu. Iya, iya, iya. Aga, Pak. Tapi masekka tu ku lame di, Pak, lame tu masekka kaure'na. Buku, buku. Ure-ure tengngana. Oh, iya. Tanda situ beppa ku lame. Ih, masekka ni Bu beppa tau e. Oh. Oh, iya. Iya, iya. Beppa lame anu. Doko-doko gula cella. Masekka idoko-doko e. Ih, manyameng metto pakku itu, pappada pange. Anu, aga senna? Ani ero, Wak Coddi, doko-doko lame, pada doko-doko uti e. To, natari gula cella. Iya, pada doko-doko uti ero, Wak Coddi. De nawissengi makkukue, kedo poji mopa karo. Lopi si kapang senna kan? Oh, lopi. Iya. Kue lopi si. Kue lopis. Berarti macet ki mebbu no, Mama Al. Oh, beppa ga tasuro mebbu kue. Iya. De naisseng kula. De naisseng kula mi he. Anu mi na, nanu, naisseng, Wak Coddi. Contohna. Toncona. Apang. Pura mi kena tirengi di apa tu nattu apang? Wangerang-ngerang, de'pa? Oh, de'pa. Kue anu ha? Iyaro lobangnge tengngana. Apakah maya engka mapute, engka coklat? Oh, pura. Sianna. Romai. Romai. Oh, romai. Oh, pura romai ni. Hetta-hetta tu sedih. Ha, iya. Iya. Aga pakkutanata, iya. Kan siaga ni puasa he, sepponi arua. Sepponi arua di. Matu he. Jadi aku kenapa 17? Iya. 12 tarawe. Iya, iya. Sepponi matu arua di, emang ngolo reke ceritana. Iya, aku de sabar. Iya, selama reke mabbuka puasa ki, Mama Al. Pura garo kejadian makkeda Magaro, Wak Coddi. Kejadian aga? Makkeda de'gaga ibuka. Iya, de'gaga ibuka. Tipe-tipe orang yang anu, yang berbuka puasa. Di apa ya, di bisa ku masigi apa jarang kalau mabbuka puasa masigi. Ku bola ya aga. Ku bola ya aga. Ku mabbola ya. Biasa ki ga sekereng. Iya, biasa ki ga magatti ki, magatti ki ga buka puasa, atau terlambat ki ga. Oh, de' madi. Iya. Atau biasa ki ga messo ladde. Ah, tabbure-bure. Iya, pokokna balas dendam. Balas dendam, makkeda, "Hadde nako." Iya. Bangsana Wak Coddi, lese pi posina. Napa paja? Napa paja? Ah. Sininna rupanna engka maneng ni. Kalamanna matu mabbuka puasai. Engka lamena, engka anunna. Iya. Golla cella'na, engka aga napi, labbuna, engka maneng. Tosi ya, Wak Coddi to. Iya, ku mabbuka puasa ka. Sebelumna reke mabbuka puasa ka, kan kami tona metto ku atiku makkeda akka matu wanre. Engka metto. Engka metto ya. Metto engka, iya, makkeda akka matu lo bukangnge. Jadi, de' mereka makkeda maegai, ya metto mereka makkeda ya matu lo bukangnge, Pak Sudi wanre. Iya. Tapi kata tu biasa kede. Ya lo bukangnge. Engkani kado minyak, anu, Mana kado minyak bukan? Kado bodo. Kado bodo. Engkani dadarakna. Dadarakna, engkani doko-doko utinna. Iya. Elo toka maseng anu matu pisang ijo. Iya. Elo toka cindolo. Ai. Cindolo. Sisenna buka? Ya, apa, Pak? Kuburan ibuka de ni uleng. Iya. Iyanaro. Rencana mega. Macina. Cinnana mi. Cinnana mi makaega. Iya, cinnana mi. Pada ko loka ki pasa peka to. Iya. Masa dielli aro maka. Iya, iya, iya. Letti matu bola de. Maonro mani mawari. Paccappu doi. Iya. Makanya ya, de nengka lo ke pasa peka. Iya. Ko arueng apa we? Menggoda. Menggoda mana? Kuri te maka kanja. Letti matu bola di antre, au de na ulle. De. Iya, oke, Haja Fatma, pasanganna Rusman. Adi, iya ga, Wak Codi? Iya. Iya, oh, iya. Aga tu mai, loki maga. Iya, ta sapa-sapa ni. Kita duta diolo, anu, Iya. Saudara mana? Iya. Halo, Kak Dika. Ita diolo Mama Selfie. Mama Selfie. Iya, terus Retoi Bapak Yusuf Udu. Iya. Bapak Salam, Ibu Rahmatia, Bunda Uha, Bapak Sape. Iya. Iya. Bilana sedding, yanu jolo, guys, nah. Mama Selfie. Nappa Bapak Haji Yusuf. Apa Bapak Salam, Ibu Rahmatia. Nappa lisu ku Bunda Uha si Bapak Sape. Iya, kan makkalu. Oh, makkalu-kalu ini, lalu sigeri. Iya. Oh, lalu kui. Lalu kui amputang. Iya. Dapat lalu ya, wai. Iritasi to. Tembus di loka. Tembus di loka. Lalu cambangi. Nappa lo ke Galak Raya. Iya. Apa ji metto mapputara-putara ya. Iya. Asal mega bensinna. Mega bensinna. Mega bensinna. Kubaliangi. Iya. Dek, apa, dek, mana pole anu, nappa leko si menre baliangi. Baliangi. Iya. Padahal nalaloi motor. Iya, nalaloi. Oh, Pak Bahar. Iya. Lale, baik sedding upucai, ku lale kilo bola tau na, den anu. No, lari no ni pale aja. Iya, iya. Lari ni Mama Tika. Mama Tika, ya. Bapak Tika, terus Retoi Ibu Lina, Iya. Retoi Pak Gola Silo Indo Peter, Iya. Retoi Mama Saki. Iya. Engka kia Bunda ini Silo Dennaba. Iya. Terus Mama Ayong. Iya. Engka to Etta Jinur. Iya. Ya Retto Haji Marwa. Iya. Iga to paro Kak Ina Silo Lato, menre si walo pacore. Iya, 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 iya. Itu tumuki. Ibu Cida. Iya. Silatoi Ibu Cama. Talima. Talima suro. Apa ji metto? Iya. No kasi jolo anu. Iya, tetanggana Kak Cici. Iya. Iya. Tega tetanggaku. Tega tetanggaku. Ku Atapange. Tetangga tarukuro. Atapange. Iya, Tapange. Iya, Kai Haji Rusman aga. Oh, Haji Rusman. Oh, iya, iya, iya. Ettana de engka situntu. Iya, tahu. Haji Rusman. Lo kaki pasa. Oh, iya, iya. Sesso kasi kudu. Di sipadu, iya. Pak. Iya. Tette tellu ni tu lewat. Iya. Iya, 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 iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Mangaro seddi perasaan tadi waco dikilaloiki. Iya. Manu to me kena wi lalim. Kena biasa tu nak ada ki, dada. Lalo ka. Lalo Nuria. Engka ni Kak Dika. Kede aga. Assalamualaikum, Mak Codi, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, tepu maneng ni. Aga, tepu. Tepu maneng ni. Tepu maneng ni. Semua-semuanya. Iya, masa makkeda tepu ni, papa bukai. Makasih Mawarna. Iya, makasih Dika Mawarnya. Iya. Engka si, ge? Iya. Halo. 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 Mannasu. Halo. Akhir de nennu. Masiri-siri kapakki di Bacodi. Halo. Naseng kapang ni. Iya. Itanni lena. Idi tu wewa ada. Halo. Oh, pattelepong. Iya, tu mai. Iga ngare ya, Wak Codi. Putuskan saja. Halo. Iya, telepon ki memang. Iya, apa? Jaka de' nasusa data di. Iya. Iya, Pak Pron iterima reke dengan madeceng. Halo. Langsung ki mai nyahu. Massada ki apa de' tu wissengi makkeda iga ki tu mai. Iya. Apa HP baru, HP ta e. Halo. Mannasu. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mannasu. Mappasadia nanre subuh. Mappasadia nanre subuh. Iga tu mai? Ya biasa ma. Iya, biasa e ma. Iya. Polman. Polman. Makna ya, Cok, ya, Cok di. Ai, kareba tu mai. Aga tu mai? Alhamdulillah, kareba madeceng. Cuaca ku Polman makanja-kanja ma. Iya, makanja ma. Iya, makanja ma. Makanja ma, de' mana bosi di. De' ma. Ako hawenni bosi wiga? De'. Oh. Oh, de' to. De' to. De'. Oh, berarti kumi berusaha ki bosi-bosi, Wak Coding. Iya. Iya, oke, Wana. Jarang bosi kue. Oh, jarang na bosi di. Aku makatosi anu na. Makatosi di, Wana. Wana. Kubuka ki. Keda contoh tipe-tipe na. Magai. Keda tamai ga beppa tanre. Kede. De', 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 ya, de' manre beppa yolo ko bukai. Aga pale? Langsung nanre mi. Oh, langsung nanre. Iya. Iya, apakah messoki? Messo ladde ki apa, napa ki paja? De' perlu le tettong atau bagaimana? Tacedde mi anre. Oh, tacedde mi. Iya. Cocok ya. Tacedde mi anre yolo. Secukupna. Iya. Iya, iya. Apa ku tam telliwe i esso tawa cok di mubasir. Ya. Dena mubasir. Magi pale. Oh, telliwe i anre. Apa ku iluani? Pusek itu. Langsung lo mapusek ki ko mega anre. Oh, aturung ki pusek ko mega nanre. Pusek ja. Dia mapusek ja. Kan dena ai. Bayangkan ero nako melemesso lade naturungi pusek ja. Merasa tu. Adi Wana. Iya, oke Wana. Iya. Jumpa-jumpa ni Wana. Engka denre Mama Al, sibawa Bapa Al. Iya. Bunda Uha, iya. Bapa Sapa. Bapa Sapa. Mama Selfie. Iya, tama kanja batena. Ika, Bapak Yusuf Puddu. Iya. Iya. Aji Waliana, Solo Ngambo Iga. Bunda Eni, Solo Dennaba. Aji Ida Ruasanro. Iya. Ina sibola to'e. Iya. Bap Putra Bugis, Sunda Mangke, Ibu Rahmatia, iya. Pak Salam. Yang mana-mana, gaya peselengeng. Yang mana-mana. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wana Polman, terima kasih untuk idi. Selamat ki manre subuh, Wana. Lanjut ki siwa Codi. Halo. Kasih, halo. Halo. Iya to? Halo. Iya. Halo to. Halo. Iya. Halo, assalamualaikum. Halo. Iya, halo to. De'ka penangkalingi ku radio. Wabarakatuh. Wih. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mannasu. Mannasu aga? Oh. Apa sadia nanre subuh? Wah, buka puasa. Iga temai. Aji Waliana. Ai, wih, kandena. Tega ki pole. Wih, pole. Mana ruang kali ngawasa na moni radio e, moni mapale. Ai. Udah uha mani pole ka kedai made na sama-sama makalaka. Waseng de na tama nanu dapu na moni radio. Iya, nangko makkukue TikTok e, di mana? Oh. Aku iko na separ konten ni kak wajah apa ku bunda ya konten. Ya konten ku bulan puasa i, Adi. Iya. Weh, nyamanna tu konten ko. Mai. Iya, apalagi. De'na gaga sapa-sapa ko naseng apa naseng de'na kamattama kada ka iya pada mettu na kawangkalingai. Iya. Isapa ni makkukue? Beppa konten ga? Iya. Sekane. Iya, beppa konten. Ko sibawa toni Ambo Igana mebbui. De' gaga. Magi de' mana peppe. Aga pe masapa-sapa na pale jolo. Aja, aja jolo, apa maita gitu napa engka. Langsung massaba. Iya. Ka pakkutanana. Iya. Bunda Uha. Ayo. Halo. Halo. Yo, lo. Tara masennang. Tara masennang. Tara masennang. Iya, loki makkutana. Iya, ka pakkutanana ta. Kan 18 ni puasa matu, lettu. Iya. Insyaallah. Aga. Jadi selama reke bulan puasa, agaro, pura garo Ambo Iga buka magatti atau terlambat i? De maneng kana buka magatti. Oh, de ma. Maga mimpa. Ya, narapi topi ha anunna. Wettunna. Wettue nampa buka. De maneng kana namesso ladde. De nawissengi ro kapang. Iya. Magangare ko Ambo Iga maneng. Messo. De naulle tettong. De naulle tettong. De naulle massempajang, iya. Masigi massempajang ya, helo. Oh, ku masigi la buka. Iya. Ku masigi. Iya. Ah, iya, ku masigi e. Iya. Buka toni, massempajang toni ya. Iya. Iya. Iya, iya, iya. Napa aku kalebbina beppae? De magana kana tiwi rekki lisu. Ya, aku kalebbina beppae, nabokong ta lo bolae. Oh, iya, iya, iya. Ini tak mala beppa. Oh, iya. Iya ga. De maga aku kelebihan mentomi daripada monro reke mawari. Iya, iya. De na magaga Ambo Iga. Ala ko naseng, oh, iya. Bapak Tawakal, jadi malani. Oh, berarti iya. Mega, mega. Mega berarti stop mega nah. Stop nah. Iya, iya. Mega, mega pro anu Pandawa he. Oh, iya, oh, iya. Ku Pandawa ya he. Oh, jadi iya, de nakku iya. Segeri. Iya. De nakku Segeri. Kosong boleh Segeri. Oh, kemana ke Pandawa di, iya. Iya. Iya, Pak De. Oke, Ji. Kalau kita menyapa-nyapa ya, atau siapa nih? Sapa-sapa jolo Bunda Uha. Ya. Nappa Bapak Sape. Iya. Nappa Mama Al. Iya. Bang Bapak Al. Mama Rika. Mama Selfie. Iya. Bunda Eni. Ibu Resa. Iya. Iga telepon bila, Bapak Haji Sudu, Mama Anca, Bapak Anca. Iya. Siapa siro Ela. Iya. Ela. Iga mana, walupa-lupa mana ni sedih, Dok Pite, Wak Golla. Iya. Wak Sandro, Haji dan Wak Sandro. Semua-semuanya mau saja tanpa terkecuali. Iya, manenna rekeng. Iya, iya, manenna. Oke. Dipasilaingeng. Purani ga manre? De, de, Pak. Oh, apa de, kalau Pak. Lo, apa kalau mappa mata tedong? Weh, lemme bu mata tedong. Wah, ada, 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 mata tedong, di. Iya. Paloppo-loppo memang. Iya. Iya. Siaga matanna, siaga matanna. Siaga matanna kalau iya, Bu. Siaga ruang tu iya, Bu, tellu na, Pak. Oh, iya, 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 iya. Oh, iya, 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 iya. Oke sih. Oke, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, iya. Seruna tu sedih ko. Iya, engkai Aji Waliana di. Napa metere ke mata telepon nomor wa ni. Apa macet maneng embel-embelna. Iya, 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 iya. Ya, oke, makasih Aji Waliana, si Bapak Tawakal, kena suku Pandawa di Mandalle. Iya, oke. Kata si Antong ya, makkeda. Aga, de tolle tama mattelpong, apa sitopo-topo pattelpongi? Iya. Iya, usahakan, ya. Iya. Halo. Halo. Halo, to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Manasu. Mappasadia nanre subuh. Mappasadia nanre subuh wa ilo. Apito sungguh. Iya. Iya. Denre patoto wa ilo. Iya, denre pa wangkalinga maneng tama, de maneng tama, anu, wangkalinga. Iya, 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 iya. Tolle tette dua. Tette dua mupi tegani, Deng Baji si Wa Codi tegani, Wa Codi de pi ga mennu-ennu saddanna di. Iya. Iya. Awa ilo, maga tosi kero idi ko bukaki. Nanre jolo bukang. Oh, nanre jolo di. Iya. Iya. Nanre jolo nabukang. Iya, tapi de' to mana tama ya, apa, iya, to makkeda jangking enam. Oh, iya, iya, iya. Ya, sujud. Pada ambil tarawih, kan. Iya. Iya, katomare kita roang onro beppa e. Nah. Jangan pada waco dia Pak Lese pi posi na. Napa paja? Jadi nanu lo mattarawe. Pekko ge aku de' naulle tettong. Napa napa jei. Iya. Ya. Iya, Wa Ilo. Iya. Iya. Magi. Iya, magi. Iya, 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 jumpa-jumpa ini. Ilo, iya. Oh, iya, iya. Engka denre pertama-tama engka Mama Al. Iya, iya, iya. Penelpon pertama ya, Mama Al. Onni riolo Mama Selfie. Iya. Bukai makkukue Mama Al sih. Iya. Iya. Katoi Haji Waliana. Katoi Ecor Polowali. Iwana. Iwana, Polman. Iya. Sapa-sapa ni lolo yanu. Iga? Ibu Cida. Ibu Cida. Iya, iya. Maksudnya paro anu. Iga tau? Bunda Uha, kira Bapak Bunda Uha, Bapak sapa? Oh, Toni Bunda. Mannasu. Lanjut. Bapak Firdang. Bapak Firdang, Oto Toni. Bapak Salang, halo, angkat tangan. Indo Pitte, Wak Golang. Indo Pitte, Wak Golang. Ina Dalla Toe. Ina La Toe. Iya. Bapak Haji. Bapak Haji Yusuf Udu. Iya. Puang Haji Nur. Puang Haji Nur. Ibu, Iga pi? Mama Tika. Mama Tika, iya, iya. Bapak Tika. Mama Rika. Mama Rika. Mama Mail. Mama Mail. Iya, mana-mana nah. Bapak Bang Kumis. Dan Bapak Epang. Iya, Evan Saputra. Evan Saputra kemana kali mana di olo kasih nah, apa ngerek apa-apa. Iya, dan iya, mana sininna rengkalinga, Pak. Engkalinga maneng, ma, insya Allah. Iya, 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 iya. Oke. Terima kasih. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wa Ilo pitu sungguh setia to Wa Ilo, di. Terima kasih untuk idi. Selamat ki manre subuh, tama puasa baja. Iya, makasih. Halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mannasu. Passadia nanre subuh. Apa sadia nanre subuh? Moto ni ga Bapak Anca? Ih, denre pao. Ih. Ni radio to. De panau ni radio na. Moto ki magai di, moto ki mannasu. Makkeda waseng ni moni radio. Moto patuoi. Oh, moto ede ke patu radio e. Nah, na de pi gaga. Moto ka moto patuoi, de rumah tangga. Weh, langsung metto rekeng. CD, CD, oh, Bapak Anca lo ke patuoi. Iya, olona idi nasiga ma meluncur makkeda magi penyiar e. Ade pana tu. Bosi-bosi wa ya lo patuo. Oh, bosi. Bosi. Bosi onna. Oh, iya ga. Iya, Bapak Anca. Iya. Maka tosi ki pale di kulo ki buka. Manre ka beppa. Oh, iya, iya. Manre te beppa, Waco di. Manre beppa. Sibawa? Sibawa. Weh, sibawa. Weh, apang, weh. Kampa patta. Kampa. Ayo, deh. Pella-pella namuna tu, wae. Iya, selalu tak pernah manre apang. Wih, wih, wih. Aja tosi. Aja tosi. Akkeda silalota. Oi, kampi ku mejangi. Kampi kalukunna. Kampi kalukun. Iya, kalukunna, enggak. Iya, majumpa-jumpa na peola, Pak. Jaka mega empat tolo. Iya, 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 iya. Engka onna Ibu Haji Waliana sebagai Bapak Tawak. Iya, cocok, ma. Atoi Bapak Haji Yusuf Pudu, oto ni Bapak Haji. Oh, Bapak Haji, oto ni. Engka onna Ibu Haji Fatma. Iya. Atoi Bapak Al. Atoi Bunda Uhas, Bapak Sapo, Mama Selfie. Iya. Atoi Nak Lattoe. Iya. Atoi Mama Dinol, sebagai Bapak Dinol, engka toi Wa Illo, engka toi Ibu Cida. Sininna wargana Bunge, wargana Bunge, iya. Bapak Haji Laogi. Iya. Tiga piro di? Iga pi kira-kira? Ah, iya maneng-manenna de, kayak pasti lain. Oh, iya maneng-manenna de. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bapak Anca sibawa Mak Anca Kulabil atas partisipasita. Kampa ga, Pak Codi? Kampa. Iya. Halo. Halo. Halo to. Halo to. Halo to. Iya. Halo to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mannasu. Passadia nanre subuh. Purani tapassadia nanre subuh ta, Bu Cida? Ai, denre ladde, Pak. Denre ladde, Pak. Tetapi ya nanre subuh. Oh, asa cakka tinroki. Wah, denre ladde, Pak. Magi pale, de tatedde-tedde penyiar. Iya. Magi de tatedde-tedde penyiar. Manu ka, aku senang kalau jauh. Oh. Makkeda ka. Magi na de, lagi Bu Cida matteddu. Cedde ki siata jangan. Halo. Iya. Iya. Tama ka yolo ku yase. To. Yase aga? Yase rekkeang. Yase bola. Tama i. Tama ka tempat tembus to ka lah. Oh, iya. Ah, iya, iya. Kapura yolo iga radio. Ya, oke. Aga tosi ilai kate ilai tanangi. Iya. Ibu Cida. Kampa pata. Kampa pang. Kamu iyaro. Kampa iyaro de mana sana. Anu lalengngero. Kapangnge. Aga tosi, magi ini cerita ne, Wak Codi. Iya, maka tosi ko anu, tipe-tipe orang aga senna. Iya buka puasa e. Maka tosi ro. Apakah langsung maegai bukang atau magai? Aku manyameng-nyameng. Aku manyameng-nyameng. Makanja-kanja. Iya. Iya. Iya, iya. Kalau mana? Manis di kadang nasi. Dalam kue. Iya, iya, iya. Dere kena. Mabbuka ka yolo to, buka lo kurma gia kan. Metta lo kena manre. Iya kan. Upasiani ya. Buka kambu paria. Tapoji kambu paria, Wak Codi? Poji mah. Oh. Agai. Kambu paria. Kambu paria. Tapoji? Iya. To masedding. Oh. Wasengngi tapoji, we, bureki matu. Upoji kambu paria tapi bale messak tu nah. Cecek ku kaluku mi. Atau sedding kambu paria kaluku mi. Mega. Aga pe tapoji ko? Lawa. Lise'na? Lawa lise'na? Lise'na, ya, lise'na mi poji ya. Iya. De' napoji pariana, Wak Codi. Tapi de' na lawa pai to seddi paria makkukke di. De'. Magi to, aga sabana? Ya, biasa ni, biasa, de' upa sianre, Pak, mapai ladde. Iya. Oke, Bu Cida. Apa mabal? Apa mabal, Mbak? Oh. Canenenna mopa seddi massifa. Makanja apa mbok canenenna magerta malampe. Pada apa? Elekko di canenengi. Pada taunna. Iya, ro pada taunna. Iya. Cantik-cantik. Oke, Bu Cida. Oke. Iya. Sahur, sahur, sahur. Iya, tateddu maneng ni Bu Cida. Iya, moto ni pasti. Pertama de' pagi noto kama. Oh, makkuni. Iya. Kai bale Bapak Muiz, sekeluarga. Kai Bapak Sape, Ndauha. Pak Yusuf, Pak Haji Yusuf. Bapak Haji Yusuf. Bapak Haji Yusuf. Bapak Anca. Elo Bapak Anca, de' matu sekiri-kiri ki mai anunna. Apanna? Agan. Apanna? Oh, makkeda katoma apanna Bu Cida. Giringaki. Adi Bapak Anca. Apa tia capu? Iya. Engka toi Bunda Eni. Bunda Eni. Engka toi, magi lu nengka tama pentakur lo. Oh, matinro tutu ya tu. Ai, na de' gaya. De' paka puasana. Engka toi wargana, de' Lempot Tengah. Iya. Pendengar setia masuk ro. Lempot Tengah. Engka toi Haji Asma. Engka toi Aji Cica di Mangempang. Iya, oh, iya, iya, iya. Mendengar Cica Pera. Engka toi Pak Tawakal, Pak Tawakal. Udin. Iya. Udinnya Bunga. Udinnya Bunga, warganya, wargana mana? Sini, sini namana. Iya, wargana. Oh, Tony Sahur. Iya. Kota Baru. Iya, oh, Tony. Oke. Teman-teman tadi. Anu pale. Mage. Ibu Fatma di anu, di Maralleng. Oh, Ibu Fatma, iya, iya, iya. Yang ada di Maralleng. Oh, Tony Sahur, Bu. Oke. Ini, kata Bunda Nita tuh, tellu ini Bunda Nita. Oh, Bunda Nita. Iya, Bunda Nita, BTN. BTNK, ke? Oh, ku betul, Bunda Nita, Anita. Iya, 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 iya. Iya, iya. Oke. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paji. Labe si elo-kelonge. Iya. Apa masih kita wettue? Kegani. Kegani Baji. Oh. Iya, berhasil elo-kelonge. Iya, seddi pura iparingkalingangnge. Iya. Pendengar, Wak Codidi. Iya. Oke, paterusi pa asaran tegetta. Sementara wettu makkukkue tellupponi aruwa di liu. Iya. Ibaca-baca lo, aga, komentar ku Facebook e. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sahur, sahur. Sahur. Pada toni manre apang. Toni manre apang. Salam, salam, Bapak Sape, Bunda Uha, Indo Ruda, Mama Ayong, Wana, Bapak Jilaugi, Epang Saputra. Bapak Anca, Ibu Sida, Wak Sandro, Bunda Bos, Cantika. Pole tegero? Saharuddin Kaltim. Saharuddin Kaltim. Iga ngare. Iga ngare sih itu. Engka tona Mualima Hakim, iya, selama mengikuti acarana Mannasu. Mannasu. Jumpa-jumpa toi Sarifuddin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Andalakku biasa iyae wettunna ku Radio Saleppang. Apa? Radio Saleppang. Ah, iya sih. Oh, ku wettunna Radio Saleppang. Radio Saleppang kapang? Oh. Dari Sarifuddin. Sarifuddin. Oke, engka toni Andi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahur, sahur. Manado hadir. Oh, Manado. Halo. Oke, halo. Mannasu. Mappasadiaki nanre subuh. Mappasadia nanre subuh. Purani mappasadia? Iya, de' parana moto kapang. Nakka de' pana moto tette siaga ni, he. Maga ya. 20 mani benni. Iya, 20 mani menni na. Teppa. Tette eppa. Biasa ya, ya mettopa biasa ronde wae, Pak. Jadi, dan bagi. Oh, iya ga. Turoni moto apa tette sia. Ngerang kebiasaanna ero nakko de' perekeng alalena mupa sibawa perekeng bendana to. Iya, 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 iya. Ada teppa pi namanre, Wak Codi. Oh, langsung mani manre, tanah sumanen ni. Iyaro edi kasi engka yala iri-iringi ku peraki manre maka kaluru pi aga to. Iya. Nah, jadi de' na nasadari ero to makkeda, makkaluru ero ni ku pura manre. Iya. Nah, kan. Iya, wase Pak Haji manu, mappadumpu. De' tomma, Wak Codi, cuma iyaro nakku manu, maka kaluru. Oke. Oke. Deng Baji. Iya. Tanai kalau. Epang, maka tosi ku bukaki. Biasa ki kelebihan atau magai? Tomma, pappada nakku misalnya, ya kan, de' nangka buka nanre, purapa massumpajang mangaribi, Deng Baji. Iya, iya. Iya. Beppa mita dua licek to. Iya. Iya. Purani, nappa mattego ka rekeng anu sumpama, suga atau tega, oh, iya. Iya. Minunna nappa lo massumpajang, jadi ku manre ka, de' mare ke bappa nombo ya, tombero ku penne, ku cap. Oh, iya. Iya. Kala lisu pi pole masigi, iya, nappa lisu pi. Idobolo si. Nappa ya. Iya. Oh, de' Wak Codi. Iya. Tapi engka to denre runtu, denre ku pasae, de' sagaginna lo naborong lisu na manu pasae. Pasa tekkai. Iya, ngarena tu. Na, loi naborong, boy, de. Coba, coba de' upatakkini, Wak Codi, nalo naborong tong. Nah, iya, iya, nalo kapang kade. Iya, ngarena tu. Macinna ladde kade, lokkai manre, ya, ya, matu yau. Sisenna lettu bola. Penno manenni wali-wali jarinna. Penno. Penno wali-wali jarinna. De, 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 de. Iya. Mega-ega tu. Iya. Iya. Oke, Pan. Iya. Apa maseke ni wettu e? Maseke wettu e. Iya, iya, kayak onna iya. Ibu Cida de' nangka nasapa ka. Iya. Ja'na tasapai. Kai Putra Bugis de' nangka nasapa ka, Bapak Ismail. Iya. Bapak Salang. Bapak Salang. Bapak Firda. Iya. Iya, jamana-manana kuro Monconge. Iya. Sininna wargana Monconge. Iya. Kai Bapak Haji Laugi. Uha, Mama Selvi. Iya. Iya, engka Wa Ilo. Oh, Wa Ilo. Iya, kai Dennaro dengkana. Iya, iya, iya. Iya, kai Bu Resa, Tuan Takur. Iya. Ibu Haji Mega, Haji Andi Lala. Iya. Iya. Iya, kai Pak Tawakal. Pak Tawakal. Iya. Engkai Ibu Haji Anis. Ibu Haji Anis. La Dolleng. Iya. Engkai Latoe, Bapak Anca. Iya. Engkai Wa Dennu, Bapak Ales gai. Iya, de' tau lupai tetanggaku e, sipa duai, saya Habibi sibawa Sanro. Oh, iya. Oke. Engka toi Wa Golla Indo Pitte. Wa Golla Indo Pitte. Idi tu sipa dua ki. Iya, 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 iya. Di Batu Paiki. Iya. Selamat ki manre subuh. Oke. Semoga berjalan lancar. Amin. Puasa besok, insya Allah. Amin. Iya. Megangi lah, Bu Ena. Iya. Iya. Oke. Oke. Oke, mai gampang utama. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Epan Saputra. Iya. Yang ke Kobuser. Lanjut ki si. Engkani Mama Lina. Mama Lina. Iya. Assalamualaikum, sahur, sahur. Sahur. Moto niga? Andi mappa ona, yang ke ku Manado. Sahur, sahur, oto manenni mapassadia nanre subuh. Iya. Jumpa-jumpa keluarga di Sumpang. Oke. Halo. Oke, kai? Halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, mannasu. Passadia nanre subuh. Passadia. Iya, de' tangkalinga ko HP we. Iya. De' tangkalinga. Nah, iya. Makani. Kalinga ni. Kalinga ni. Iya. Mama Rika, yang ke ku Bali. Magatosi di Mama Rika ku buka ki. Iya, pejje wae. Hah? Pejje tosi na wae, papa gurunna almarhum Bapak Haji Laugi. Bapak Haji Laugi, guys. Bapak Haji Gaul. Oh. Iya, iya. Oh, pejje, pejje na wae. Iya, na pagguru ka biasa kere ko buka ko nasenna. Iya. Pejje jolo na wae minung taccedde na pejjena. Wah, tasiliter. Tasiliter ya pejje, nappa waena si anu. Sigalong. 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 Oke, Mama Rika. Iya. Siapa tahu lagi menjumpa-jumpa, nasaba masih itu. Iya, masih ke wettu. Mappammula asenna jolo, engke Wa Illo, engke Bapak Tata, engke Bapak Jilaugi, iya, keluarga. Iya. Nene, Mama Selfie, Bunda Uha, Mama Al. Bapak Anca, iya. Epang, Iwana Denre Tama. Iya. Mama Saki. Mama Saki. Bunda Eni, oh, Bunda Eni dan Naba. Iya. Iya. Ya, maneng-manenna? Ya, maneng-manenna sininna maringkalingae. Oke. Wali anak tama, iya. Mani nale nomoro'na kuya. Oh, kui de' male nomoro'na. Iya. Nappa na untuk kasi dewasa na kude noni radio e. Kakak tau-tau mamoni kalina. Iya. Oke. Iya. Iya. Terima kasih, Dik Sipa Dua. Iya, sama-sama. Semoga panjang umur. Amin. Iya. Banyak rezekinya. Amin. Sehat selalu. Amin. Iya. Oke. Iya, oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mama Rika. Iya, terima kasih, Balleangeng. Iya. Oke. Halo. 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 Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, mannasu. Apa sadia nanre subuh? Apa sadia nanre subuh? Mama Tika balu-balu. Makanja tu he. Apa onna Mama Rika Bali, alena balu-balu ini Mama Tika. Mama Tika. Beda seddi mi rekeng huruf kro. Iya. Mama Tika, Mama Rika. Iya, iya. Ah, balu-balu, bali-bali. Magatosi ko Mama Tika. Ko bukai. Ku buka ki Mama Tika. Anu, air hangat nih. Oh, air hangat. Apa manre beppa? Oke sih. Oke sih. Beppa siaga. Heeh. Posisi sedih. Beppa siaga. Sionrong. Ah, silice. Siaga, silice. Si penne. Si penne. Oh. Iya, tapi bosi sih, he. Oh, bosi sih, ya. De, anu maneng me tu. Barakka maneng me tu. Barakka maneng. Ah, aku bosi. Ya. Udah dekat to mappuasa. Iya. Iya. Ah, pasiram-siramna to mappuasa. Iya. Iya. Oke, Ma. Jumpa-jumpa nih, iya, iya, pale, iya, iya. Iya, oke. Iya, selamat Mama Rika. Engka toni sejona Aji Konteng, Aji Waliana. Aji Waliana, cedde kelamba aja. Cedde capu. Nappa engka tama. Bapak Sape, iya. Wa Illo. Engka toi onna Evan Saputra, Haji Fatma, Bapak As. Iya. Bapak Haji Yusuf, Bapak Anca, Mama Anca, Ina sama Latoe. Iya. Isa Sainal. Iya. Mangkalinga tu kasi Isa Sainal. Oh, Isa Sainal. Halo. Iya, sibawa nenekna Saki kuro. Iya. Haji Samsinar. Iya. Kita Kiawe sibawa Hajratul Aswad. Iya. Asna. Iya, iya, mana-mana na, Pak. Iya, mana-mana na. Oke. Iya. Makasih, di. Iya, oke sih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mama Tika, terima kasih. Lanjut ki siwa Codi. Iya. Halo. Halo, napa ya, oke. Halo. Halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mannasu. Passadia nanre subuh. Passadia nanre subuh. Daeng Puji. Siba Daeng Naba. Iya. Akareba tu mai. Akareba. Alhamdulillah, kareba madeceng mua. Alhamdulillah, madeceng-deceng mua. Jadi Daeng Puji ku bukaki, maka tosiro Daeng Naba. Lokkami minung, nappaki manre. Nappa? Nappaki purani manre, lokkani massempajang. Iya. Lumayan matu kok. Iya. Angke. Lumayan kok siaga, tellu penne, Pak. Tellu penne. Aku angke dekke na. Manre tak dua penne aku bukaki. Ah, mai ruli suju. Pasti angke dekke na. Wade apa? Sedang-sedang mi bateta manre. Iya. Oke, Bunda. Ah, macantik e, megai jalangkotena. Iya. Terima kasih banyak, cantik. Iya. Pajani macantik. Purani lepa ga? Ah? De. Eh? De, masa ka kedalo ka manre jalangkote, de wareki wau ti. Ai, waseng ya. Nasa kasi pole mala jalangkote nappa de warengngi, Deng Puji. Allah, alena mi wedding lokka mayolo di, nappa kinatikang. Apa alena tosi reke de ga jamanna? De masalahna kayaro nala manakko lelokka tapangnge. Dia pada idi makkeda tattungkero pole tapangnge ni. Ah, iya. Aku ya metto lao, de metto ga, de musuruntu coddi. Mengka? Eh? Ona elo ima na bagi-bagiangi. Berubah sih. De, apa nakku purapi buka na, oi. Magi. Nakku lenna ni ku tompo na mejai pajano. De na katawano. Oh, iya, iya, iya. Jadi, idi maga pi nulle engka tawata, Pak? Ah? Usaha sendiri. Usaha sendiri dong. Iya, oke nih, Bunda nih. Oh iya, sini-sini anu pura labe, mau pede, papa, masih kita betul. Iya, macam itu, Deng Puji. Iya, rata. Iya, mana-mana. Masih bawa deh, Pak. Ah, iya, makkuni ro pale, apa elo ni manre we. Iya. Sellaka ku Deng Naba di. Iya. Ye? Tasellaka ku Deng Naba sibawa Ki Hasni, ja'na ku Cica. Ah, iye, nangkalinga muki Hasni silongi bapakna. Ja'na ku Cica. Di mana ni? Anengka? Ja'na Cica. Wih, na kuana na malolo we, dengene lo maselleng, tapi nangkalinga muki. Macawa ni Cica tataro. Oke. Oke, pale, Deng Baji. Iya. Silongi wa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya, oke. Kampa ga Wa Codi? Kampa. Oh, kampa. Iya. Degaga ceppuna tu. Halo. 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 Tahu. Halo. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mannasu. Bapak Sadia nanre subuh. Bapak Sadia nanre subuh. Pak Tawakal, purani manre? Iye, purani. Ko Pak Tawakal malelo manre di. Ya, manre tellu tu ya, manre ya. Oh, jam 3. Ah, iya. Aku bukaki Pak Tawakal, maga tosiki. Ya, pada mau naro makkini minum ki jolo, air hangat-hangat. Air hangat-hangat di. Ya, Pak, masih nama kok musim ore-ore kok. Iya, betul sekali. Nakko dingin dibalas dingin ya akhirnya. Oh iya. De' metto ita kasi, ya onna jokka ku pasa mita ita maneng ro pabbalu es. Kebanyakan de'ga jarang mabbalu es. Iya pale Pak Tawakal. Lanjut ni menjumpai. Yang karena Bunda ini Silodeng Naba. Iya. Kayepan Saputra, Ika, Ika. Iya. Bapak Tika. Bunda Uha, silo Bapak Sape. Iya. Pak Muiz. Pak Udin, silo Bunga. Udin Bunga, Mama Al. Mama Al. Bapak Al. Iya. Ya, sini-sinianna maringkalingai. Sini-sinianna. Sama tetanggaku. Iya, tetanggata monitor toi di. Iya, monitor toi. Oh, iya. Iya, iya. Di sipaduaki terima kasih banyak. Iya. Semoga sehat-sehat ki selalu. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Tawakal. Engkai ku kesi. Iya. Kampa Wak Codi. Hah? Kampa. De' napa makawe toni. Iya. De' naga ku TikTok aga tu mai. Oh iya, yang ke ku TikTok makkukuangnge menonton. Selamat ki menonton. Iya. Makasih banyak untuk Andi di. Iya. Ada kiriman kopinya. Kopi. De'ga donatna. Hah? Itajeng-tajeng. Itajeng, iya. Menyusul. Oh, oke. Iya, terus capu nih. Oke. Ku Facebook e. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam kenal untuk semua pemirsa Iga Radio. Iya, Iga ngare tuh. Ya, selama ini menyimak saja melalui akun Haji Samsinar saja. Owa, Codi, tes semua ga sahur-sahur. Bawi sengi. Iya, Hadratul sahur. Aswad. Oh, iya, iya. Isa peona e. Oh. Ku balu-balu. Balu-balu, Dek. Iya, oke. Jalan Poros, makawe ni ku balu-balu. Makawe ni. Iya, selamat ki mengikuti acara Mannasu. Iya. Mappasadia nanre subuh. Iya, mudah-mudahan sehat-sehat ki. Amin. Melaksanakan ibadah puasa ni. Iya, tongeng. Bunda Uha. Assalamualaikum, sahur, sahur. Sahur. Halo, Bunda, oto ni Bapak siapa, Bunda? Iya. Kok de'pa? Iya, magani? Tadi gatti. Tapa otoi. Oke. Iya. Engka sih, halo. Iya. Halo. Ai, pettui. Pettui. Oke, Pak, ipatterui atau ya, gai? Iya. Madeceng ni kapang? Ako malo simani. Malo simani, malo dampaki kuro lo tembus. Iya. Iya, insya Allah. Kude ga ba halangan, baja pasti. Iya. Tasironto di. Ya, untuk ri acarana Mannasu Wak Codi malam ke-18 bulan puasa di, de' nasedding Wak Codi. 10 ni matu arua puasa lettu. Weh, ndo e. Tatturunni puasae. Iya, mudah-mudahan engka maneng muki pada sehat lettu matu malleppe tau e. Iya. Amin. Dan makanja ni? Makanja ni. Kumallu simaki, palo toki manre subuh. Iya. Makasih banyak untuk Haji Laugi. Iya. Sapa-sapa ya, lo. Iya, Bapak Haji Laugi di. Iya, malo dampaki Bapak Haji. Iya, suruh kita terlambat. Cakka tinro kapang. Iya, oke, iya, Deng Baji, malo pamit. Iya, Wak Codi. Iya. Malo permisi. Iya. Oh, cocok nih. Ini pamit, iya, permisi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aga tu kareba, sappo? Alhamdulillah, kareba madeceng mua. Magi pale na masara ininnawa maniki irita? Anu remuro La Ridwan usarai. Maga memengngi La Ridwan, sappo? Yahe taungnge temme'ni massikola ko SMP. Na de' wissengngi keda tegi matu passamburo. Naweddikko temme langsungi runtu jamang. Magi hata masara ladde, sappo. Nangkaro SMK Pelayaran Lintas Nusantara Baru makessingnge. Aga memeng kessinna ero SMK Pelayaran Lintas Nusantara Baru? Aja tabata, sappo. Iyanaro sikola ko temme'i, wedding langsung majjama ko kappala niagae. Nappai lagi mapparatte naruntu na doi. Wah, heba'na sedding tu. Natega memengngi tujunna monro ero sikolae? Ula Julo Indah, seddena akkemangnge Kelurahan Tuung, Kecamatan Barru. Wah, sayanna tu di, mabela lanre monro tu sikolae. Sappo, aja tapikkiriki atu. De'ga taissengngi makkeda ero SMK Pelayaran Lintas Nusantara Barru pakeni sistem sekolah boarding. Aga bonding? Wah, tannia bonding, sappo, boarding. Yasengnge sistem boarding, sikola yang engkae napassadiakki onrong mabbenni, yare'ga ritellai asrama. Kuniro matu asramae ibimbissi agguruang tambahan, pada-padanna paddissengeng agama. Tapi mega kapang pakkamajana? Gratis, sappo, asramana. Wah, ya lebba'na tu iya usappa, sappo. Kuni tu pattama anureta. Oke si, sappo. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Andi Adnan Aziz, Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Barru. Saya mengajak kepada anak-anakku yang akan tamat SMP atau madrasah, kalau ingin melanjutkan pendidikannya ke SMK, khususnya pelayaran, SMK Pelayaran Lintas Nusantara Barru menjadi pilihan yang tepat bagi anak-anakku karena lulusannya dijamin berlayar. Ayo sekolah di SMK Pelayaran Lintas Nusantara Barru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Insinyur Ahmad MM, Kepala Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan Kabupaten Barru, bersama seluruh jajaran, termasuk penyuluh pertanian lapangan, mengucapkan marhaban ya Ramadan. Selamat menunaikan ibadah puasa 1446 Hijriah tahun 2025 Masehi. Dengan berpuasa, kita mendapatkan kebahagiaan, kenikmatan, kemenangan, dan hidayah. Semoga puasa yang kita lakukan dapat mensucikan hati kita semua. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Idris, S.Ag., M.Pd., Ketua Asosiasi Penghulu Republik Indonesia Kabupaten Barru, mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1446 Hijriah. Semoga ibadah puasa membawa kita meraih predikat orang-orang yang bertakwa. Mari kita jadikan Ramadan sebagai momentum perekat keharmonisan keluarga. Hindarkan anak-anak kita dari pernikahan di bawah umur demi mewujudkan generasi sehat dan berkualitas menuju Indonesia Emas 2045. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan. Selamat datang bulan mulia, bulan suci Ramadan 1446 Hijriah. Semoga amal ibadah Ramadan kita diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkhusus ibadah zakat. Mari tunaikan zakat dengan cara yang benar dan tepat melalui amil zakat resmi dan legal yang telah mendapatkan SK UPZ dari Badan Amil Zakat Nasional Kabupaten Barru. Aman syar'i, aman regulasi, dan aman NKRI. Saya Sahabuddin Al Farid, atas nama seluruh pimpinan dan staf Badan Amil Zakat Nasional Kabupaten Barru mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1446 Hijriah. Semoga ibadah puasa kita diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mendapatkan pahala yang berlipat ganda. Amin, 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 ya Rabbal Alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Samsia Muci, Ketua Pimpinan Cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Barru, beserta pengurus dan anggota, mengucapkan marhaban ya Ramadan. Semoga bulan suci ini membawa berkah, kedamaian, dan keberkahan bagi kita semua. Mari kita tingkatkan ibadah, perbanyak amal kebaikan, serta menjaga silaturahmi dan persaudaraan. Selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1446 Hijriah. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima segala amal ibadah kita. Amin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 87,6 Iga Radio, radionya saudara-saudari. amerutta ri padatta rupa tau. Iya tau passidekkae, waramparang yarega cawa, tau ripujinna Puangnge, lino ahera na madeceng. Iya tau passidekkae, waramparang yarega cawa, tau ripujinna Puangnge, lino ahera na madeceng. Pada ripahang manenni, rekko to massidekka, silollopi cinnong ati, naininnawa masagena. Riasengnge passidekka, tania angke'mi bawang, cawa-cawa caberutta, ri padatta rupa tau. Riasengnge passidekka, tania angke'mi bawang, cawa-cawa caberutta, ri padatta rupa tau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan. Bulan Ramadan salah satu bulan yang paling mulia di antara bulan yang lainnya. Semoga segala ibadah yang dilaksanakan pada bulan Ramadan ini dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya Abu Bakar, Sarjana Sosial, Magister Sains, Pelaksana Harian Sekretaris Daerah Kabupaten Barru. Selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1446 Hijriah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kembali mempertemukan kita dengan bulan suci Ramadan, bulan penuh berkah, bulan penuh rahmat dan ampunan. Saya, Nyonya Andi Milawati Abustan, Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Barru, mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1446 Hijriah. Semoga ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan membawa keberkahan bagi keluarga serta masyarakat. Mari kita hidupkan Ramadan ini dengan memperbanyak zikir dan doa, membaca Al-Quran dan merenungkan maknanya, serta juga memperbanyak sedekah sebagai bentuk kepedulian kepada sesama. Semoga Ramadan ini membawa kedamaian dan keberkahan bagi kita semua. Tetap jaga kesehatan dan kebersamaan, serta melaksanakan ibadah dengan penuh keikhlasan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abustan Andi Bintang, Wakil Bupati Barru, dengan penuh rasa syukur mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1446 Hijriah. Semoga bulan suci ini membawa berkah, kedamaian, kebahagiaan, dan keberkahan bagi kita semua. Mari kita manfaatkan Ramadan ini untuk meningkatkan keimanan, memperbanyak ibadah, serta menebar kebaikan kepada sesama. Marhaban ya Ramadan, mohon maaf lahir dan batin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita kembali dipertemukan dengan bulan suci Ramadan, bulan yang penuh berkah dan ampunan. Dan tentunya dalam momen yang penuh kesabaran ini, mari kita jadikan kesempatan untuk meningkatkan ibadah, memperbanyak doa, dan berbagi kebaikan dengan sesama. Kepada seluruh masyarakat Kabupaten Barru yang saya cintai, marilah kita menjalani Ramadan ini dengan penuh keikhlasan, kebersamaan, dan kepedulian. Perbanyaklah amalan baik dan jaga ketertiban, dan tentu tetap menjunjung tinggi nilai-nilai kebersamaan dalam kehidupan bermasyarakat. Semoga setiap ibadah yang kita lakukan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Ramadan ini membawa keberkahan untuk kita semuanya. Saya, Andi Ina Kartika Sari, Bupati Kabupaten Barru, mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa melimpahkan rahmat dan keberkahannya untuk kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 87,6 Iga Radio, Iga Radio, radionya saudagar. Indoe aja lalo kasi tapeddiri. Saudagar Iga, saatnya kita ikuti Mustahik Bertanya, Baznas Menjawab bersama Ustadz Sahabuddin Alfarid, Wakil Ketua 1 Bidang Penghimpunan Baznas Kabupaten Barru, Sulawesi Selatan. Assalamualaikum, Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, ada ini saya lihat pertanyaan dari Musaki ini. Ada fenomena di masyarakat katanya, menyerahkan langsung kepada kerabat, tidak melalui Baznas. Apakah dibenarkan secara syariat ini, Ustadz? Baik, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau menyerahkan langsung kepada kerabat, boleh-boleh saja, sepanjang itu masih dalam bentuk sedekah biasa. Akan tetapi, kalau sudah menyangkut masalah zakat atau niat kita zakat, maka tentu tidak dibenarkan seperti itu. Karena zakat ini adalah ibadah mahdhah, sama dengan sholat. Aturan mainnya sudah ditetapkan dalam Al-Quran. Seperti dalam surah At-Taubah ayat 103 dijelaskan, "Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhirukum wa tuzakkihim biha wa shalli alaihim inna shalataka sakanul laha, inna shalataka sakanul lahum wallahu sami'un alim." Khudz min amwalihim, ambil zakat dari sebagian harta mereka. Siapa yang Allah perintahkan mengambil, tentu dalam ini adalah amil zakat. Nah, itu maknanya, artinya apa? Kalau zakat itu harus ada akad. Muzakki menyerahkan, amil zakat menerima. Itu petunjuk Al-Quran. Jadi, ketika kita yang langsung menjalurkan seperti itu, tentu tidak sesuai lagi dengan perintah Al-Quran. Di dalam ayat juga disebutkan, "Tutahhirukum wa tuzakkihim." Jika engkau mengambil zakatnya, berarti engkau telah membersihkan harta dan mensucikan hatinya. "Fasalli alaihim." Doakan dia, kata Allah. Doakan dia. Maka doamu itu akan menenteramkan jiwanya. Nah, doa orang menerima zakat seragam itu sama muzakki. "Ajarakallahu fima a'taita, wa barakallahu fima abqaita." Berikanlah pahala atas apa yang diberikan, dan berikanlah berkah atas harta yang bersamanya. Begitu hebatnya doa amil zakat ini. Nah, itulah pentingnya kenapa harus pakai amil dan akad. Karena zakat itu perlu disampaikan di sini, itu banyak macam. Dan setiap jenis zakat berbeda-beda hitungan nisabnya, berbeda-beda kadarnya. Nah, contoh misalnya, pernah kejadian, ini ada jamaah mengundang saya ke rumahnya, "Ustadz, saya mau bayar zakat." Saya datang ke rumahnya, beliau itu setelah sampai di rumahnya menyodorkan langsung uang 10 juta. Nah, saya tanya, "Berapa di sini dananya, Pak?" "10 juta," dia bilang. Saya bilang, "Ini zakat apa, Pak?" Tentu saya harus tanya dulu, tidak boleh saya terima begitu saja. Harus jelas. "Zakat apa ini, Pak?" Dia bilang, "Rumahku di Papua terjual 1 miliar." Oh, begitu. Nah, kalau uangta 1 miliar, Pak, itu zakatnya 2,5%, berarti 25 juta, bukan 10 juta. Kalau 10 juta ini saya terima, berarti hanya dalam bentuk infak biasa. Inilah pentingnya harus ada akad supaya ada penjelasan. Karena saya yakin dan percaya masih sangat sedikit masyarakat kita memahami hitungan zakat. Zakat seperti ini kan mereka para masyarakat tidak paham. Lalu dia berkata tadi, "Niat saya zakat, Ustaz." Kalau niatta zakat, cukupkan 25 juta. Akhirnya beliau baik, satu minggu kemudian kami akan sampaikan 25 juta. Nah, ini pentingnya. Tapi kalau mereka yang distribusikan langsung ke kerabat, sudah harus bisa dipastikan bahwa nilainya tidak sesuai. Nah, seperti itu. Jadi inilah pentingnya zakat harus melalui akad. Yang kedua, kalau melalui amil, penyalurannya pun juga merata, adil. Allah berkata, "Innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin." Sesungguhnya zakat itu untuk fakir, wal masakin, wal amilina 'alaiha, wal mu'allafat qulubuhum, wa fir riqab, wal gharimin, wa ibnis sabil, wa fi sabilillah. Delapan golongan yang berhak menerima zakat. Tapi kalau dia langsung menyalurkan, berarti hanya satu dikasih. Saya pinjam istilahnya Anre Gurutta Mangkoso bahwa kalau kau yang menyalurkan sendiri, maka tujuh golongan nanti menuntut di akhirat. Kamu tidak adil. Kenapa waktu di dunia kau bagi zakat, saya tidak dapat, padahal saya punya hak. Ini istilahnya Gurutta Mangkoso ini. Jadi, inilah pentingnya pencerahan kepada masyarakat. Kalau kita mau bagi-bagi langsung, itu infak atau sedekah. Tapi kalau untuk zakat harus melalui amil dan tidak mesti harus ke Baznas. Karena Baznas sudah membentuk ada 400 amil tujuh kecamatan. Ini untuk memudahkan masyarakat kita menyalurkan zakatnya. Semua imam masjid itu seluruh Kabupaten Barru adalah amil zakat, UPZ. Jadi tidak mesti harus berpikir, "Ah, jauh-jauh ke Barru." Tidak perlu ke Barru. Silakan setor kepada amil zakat, dalam hal imam, dan imam sudah pegang BSZ, namanya bukti setoran zakat. Nanti Pak Imam menyetor kepada KUA. KUA sebagai UPZ, dan KUA nanti menyetor kepada Baznas Barru. Seperti itu, Mik, alurnya. Jadi sudah ada di dusun-dusun karena masjid ada di dusun-dusun, Ustaz. Betul. 400 orang lebih. Iya. Itu UPZ-nya Baznas sudah di-SK-kan oleh Baznas. Kalau ada perorangan atau kelompok atau organisasi melakukan pungutan zakat, infak, sedekah tanpa ada SK UPZ dari Baznas, itu ilegal. Ilegal itu dan bisa dipidana. Karena satu-satunya lembaga diberi otoritas oleh pemerintah untuk memberikan SK UPZ hanya Baznas. Ya, baik. Saya kira demikian. Ya, terima kasih. Terima kasih, Ustaz. Demikian Mustahik Bertanya, Baznas Menjawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan. Selamat datang bulan mulia, bulan suci Ramadan 1446 Hijriah. Semoga amal ibadah Ramadan kita diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkhusus ibadah zakat. Mari tunaikan zakat dengan cara yang benar dan tepat melalui amil zakat resmi dan legal yang telah mendapatkan SK UPZ dari Badan Amil Zakat Nasional Kabupaten Barru. Aman syar'i, aman regulasi, dan aman NKRI. Saya Sahabuddin Al Farid, atas nama seluruh pimpinan dan staf Badan Amil Zakat Nasional Kabupaten Barru mengucapkan Selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1446 Hijriah. Semoga ibadah puasa kita diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mendapatkan pahala yang berlipat ganda. Amin, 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 ya Rabbal Alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aga tu kareba, sappo? Alhamdulillah, kareba madeceng mua. Magi pale na masara ininnawa maniki irita? Anu remuro La Ridwan usarai. Maga memangngi La Ridwan, sappo? Yahe taungnge temme'ni massikola ko SMP. Na de' wissengngi keda tegi matu passamburo. Na weddikko temme'i langsungngi runtu jamang. Magi hata masara ladde, sappo? Nangkaro SMK Pelayaran Lintas Nusantara Barru makessingnge. Aga memeng kessinna ero SMK Pelayaran Lintas Nusantara Barru? Aja tabata, sappo. Iyanaro sikola ko temme'i, wedding langsung majjama ko kappala niagae. Nappai lagi mapparatte naruntu na doi. Wah, heba'na seddittu. Na tega memengngi tujunna monro ero sikolae? Ula Julo Indah, seddena Akkemangnge, Kelurahan Tuung, Kecamatan Barru. Wah, sayanna tu di, mabela lanre monro tu sikolae. Sappo, aja tapikkiriki atu. De'ga taissengngi makkeda ero SMK Pelayaran Lintas Nusantara Barru pakeni sistem sekolah boarding. Aga bonding? Wah, tannia bonding, sappo, boarding. Yasengnge sistem boarding, boarding sikola yang engkae napassadiakki onrong mabbenni, yaregga ritella i asrama. Kuniro matu asramae ibimbissi agguruang tambahan, pada-padanna paddissengeng agama. Tapi mega kapang pakkamajana? Gratis sappo asramana. Wah, ya lebba na tu iya usappa sappo. Kuni tu pattama anureta. Oke si sappo. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Andi Adnan Aziz, Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Barru. Saya mengajak kepada anak-anakku yang akan tamat SMP atau madrasah, kalau ingin melanjutkan pendidikannya ke SMK, khususnya pelayaran, SMK Pelayaran Lintas Nusantara Barru menjadi pilihan yang tepat bagi anak-anakku karena lulusannya dijamin berlayar. Ayo sekolah di SMK Pelayaran Lintas Nusantara Barru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudagar Iga Radio atau sahabat sehat, kita akan berbincang-bincang dengan salah satu pelanggan Bio Seven, Bapak Muhammad Asaf yang beralamat di Galak Raya, Desa Ceppotompong, Kecamatan Mandalle, Kabupaten Pangkep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum Bapak minum Bio Seven, penyakit apa yang kita rasakan atau kita derita, Pak? Penyakit saya itu banyak, terutama penyakit maag, jantung, mata kabur, asma juga ada. Setelah Bapak minum Bio Seven, apa yang kita rasakan? Alhamdulillah, sangat baik. Atas izin Allah dan berkah Bio Seven ini, semua penyakit yang saya derita sudah berkurang semua. Bisa dikatakan sembuh 80%. Karena Bio Seven ini bisa dikatakan, ya, alhamdulillah, sangat baik dikonsumsi. Sudah berapa botol kita minum? Yang saya minum itu sudah lebih 10 botol. Botol keberapa kita rasakan ada perubahan? Ya, botol ketiga. Apa harapan Bapak kepada seluruh pendengar Iga Radio atau sahabat sehat? Ya, alhamdulillah, kami minta kepada seluruh saudagar yang memiliki keluhan penyakit, konsumsilah Bio Seven. Karena Bio Seven ini sangat bagus dikonsumsi, menyembuhkan segala penyakit dan membantu memelihara daya tahan tubuh. Dapatkan Bio Seven dengan menghubungi call center di 0812 2323 5544. Call center di 0812 2323 5544. Bio Seven double formula, double khasiatnya. 87,6 Iga Radio, radionya saudagar Iga. Langi pitu susungi tana pitu. Saudagar Iga, Saudagar Iga. Sabbarangko anrikku tajengngi tessidapina, esso wennika mareso ri melokku passennako, esso wennika mareso.